Potencia y precisión en tus manos. Descubrí nuestra amplia gama de herramientas eléctricas para todas tus necesidades. Eficiencia y durabilidad para tus proyectos más exigentes. Venta, reparación y asesoramiento técnico especializado. Consultanos al 11 42 53 57 02. Nuestros horarios de atención son de lunes a viernes de 8 a.m. a 17 p.m. Estamos ubicados en Martín Rodríguez 770 en Quilmes, Buenos Aires.